Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Poncho muligeria na gukwanira ndonzi ya sobereta semarogoba ya bono chinga kichinde na ngokwarigania semesa ya mangana mayanya gukumanyigati ya reto abereto gukwarigania kurose mambiyali ngentambe ko Chinsa chigabono chia bono marogoba litsuka umwaka bwikiri bubere na merongebe nebere na mange abereka okolekana aseli bwango chikokosansa muranira na gukumanya inyirabono omobwazimio Kenya kwanza ni kubaikase kembe kyobutukino obusalidisi yae elikori koroboti igoro yobosaga ni bwakolekantase county ya Uasin-Gishu litukule juma ikiyaeta nabo igo NKM kurwase county ya Nyamira nigo bagendrete koba nebirero maiga yo mubwenke yugosiri obugmabwaje na gotigara ne bilion nyagetari erange chi milioni bere ekerokeli bagendrete kogania hobokonyi ayu amo nenda mange na kwarigante manyasenchira yoboikirano olia tokobwatira nere kurwase mono boimanyererio igakoro kwa Joshua Uta iretirane nchonko Vincent Onyancha. Na nigo tokuya chaka kurose county ya Nyamira ase wadi ya Gachuba yogo toka nsemo ya Kitutu Masaba se county ya Nyamira NKM nige chandre togo sira kwayo mobwenkeyo oyo berga kurwara se getambe na komweta na chinya getari igomori ya bete ka gusira ekiralinga se nyagetari ya mwego toka ase nsemo ya Eldoret emanyikante buna Mediil igoba begete eteito didi yomogondo na komurusi elia chikutumukanga kolende akanyara komento borwere na komwira sinyagetari ya mwemu yomucho bosongo asebono araletigwe gusira obugmabwaye wekiraboni gani gobate bilion nyagetari angechi milioni bere asabagane tiobokonyi bunomurikeito ndemo Steven agotomanya esa bari ya itenta mbenige gotoikia se kinyorugia kerongeta esa blocation ya bonyunyu asenkonyore ya mate anyagusira Nixon Makori yuwe gotoerere nchira ya nyaiteire goiko gosira kwa mwana obo mutangi yarengo ne Saturday evening nkamo sungusine gwiricha nkamo erongori akarara bono nko tingone como monitorere botuko finally ngo tuwe Chinsa Chinsa kianda ya ko ligeri mumuyo rali ogonchukana na kwabo kurwenya gitari ya mogo ikeyende nigo gwaturubaniriye nibo ya benke ebiyo babukiretia madeni ase chinyagitari ase bono bakorigie nibo yemeroberio ko mweni Nixon kurumata ariyo to bwate almost 1.5 million akorera tu arimedi na gaiga bono asa kite abekere tu amaje na bintu binde go tu anyora tu bwate 200,000 that's Rusia kia moja na bintu binde 200,000 igora frito kanyanga tiba chiziga neidi is almost 1.8 million ya mathematics ne ya busongo because ilfaron tu akanete tenu weekend tu akanete na sande tu akanete umwana okurugo mokoko tiure secondary bono form 2 ya kurwa na ndake nere na butuko meri nitali boy ingina corona era mbona zikuru na lobi nwale ale medicated for almost 1 year bono tiba sito tumie ko chiso mwana yo ole itali yo konyo rualete no yo romoke no mungina ichiriti nyinge tuone lichombe chenga tuakoreke tuakoli no na gacha ikarengo na koroko koranga ga kondisu kaeli bono kende nke yo bono egento kero na matoke akoreka na simekire na matoke to kondisimonto bona matoko no latigerete kende na nke ogosemeri kwa bone kurasa basani na bali babwato kuganio kuya kubasira somo chango elio kororovia
oborito babwate. Na bonko sabanga ekenyoro mbiya mono kyagere kenyoro no kerenge karanste kigenda tukwarencha igonga kenyoro kenda korosi programs cyo sangiri bitoki birabe bigusira gusomwa na usimo cyari nibwe ande byakano ari medire ono saba kwa ne kuchia ase onde bwensi oigwete ase miti ende yonsi kolinga patosire elinde umwana yo suwali Christian Marian ayenibwe ne pili ile medire yakanu ne ya Christian Marian yakanu eline naturanyoro obotero ikyagere taitotiti no ekara alimate doret. Kuripoti reta seniki ya Ndizi TV kurua se wodi ya Gachuba, ebonge ya Kitutu Masava, kaunti ya Nyamira, Letaliane, Ndemo Steven. Biyamuno umurikito Ndemo Steven nasoro bochirwa senchira yoboikirano gotigana nere Ndemo Steven na tigatumulekere alibo igagande to kolekana ase chinse mugako yomo kurwase wodi ya Riana iyego toka se bunge ya bonchari ya county ya Kisii nigale no mogoko maiga yogoko nyaso kwa gachiro nyumba no yokoligie kero kyo bunge kuru ase nsemeyo Dr. Charles Onchoke mugako unigabereka menyete ase nyumba goto egentokerero mu bunge usoyo kuliye kero ikyo bunge wesokia na komokonya buno morikito brand Sagnisena agotomanya Nonya nekero ense egendererete koramukia ase abange nigo goikerania ibirenge bye byobogima gose ebinto byabo tambe buno buraro buya chisemi nabo igo endagera byabeire endoto ase bare ase ewodi area na bonchari ase county ya Kisii nigo konyo mogako yo muyo abange bakoroka Antonio atabwati asa koroka mwae abwase konya menyeta sabange bakoroka Egesumu egento keirera umusamari omuya uyobo igo koriye kero kyo jumbe bwa bonchari Dr. Charles Onchoke wesoke na kuruobo konyo ko mwagachera Antonio enyomba egento abamenyi benseme yo bago kera kegima arabere ne mechano ya matuka matambe nyomba yo kankorara sengo tweru embule otu na soka ku nyumba nagenda kuraiga mana no mujiwo mondo maja kurali ya siri tabu atikende no ligireri mana boko noranga konda sara besana nyumba nagokire segase mushimya kolengia egento kya nagoka ne kitangani kega onya imuka mwesingi 100 igale kogenda nywa morara le paragari bado kamete unege chule nyumba lakini wakire sabuga tiamu gachire nyumba bado na mona no ena musini ibana wako mabado lakini umwaka nyumba sakora ta mwebeza ogochoswa nyumba omerengiti nyumba munarerere akumambi toja matanga gokwana na Ndizi TV nigo Antonia kwano mochando kegima abwase nonya yamate yaye omurugyo ya bonsi ba mutamana kumutika gochande kana gweta cherere bweka nganonya bamanyete tabwati ase konye akomenya ani tono bale bakali gururura bali bonkonya bantu metuse bantu gutane tabwaro tingo kwana murugyo ya kale sobo mwana nimbwato mumuroyo mabande nabanyaruka bale ngibachiri chinso bano nanyori umugambi ana naje utabuka nanyori ngane nyumba ntini ine isikenga bune ombwato amagoko manesani isali iga kenyero kiya sita wantrana ngwato bokong oyo minto ya Antoni ngakine gwete na isika kora bune gechure abana beteno kumisana karana ni mekantorio stora konya lakini na woto kumubwatsi anyora kagutuna era sakora uno muntu gwate amasikani yaye nyekero kende gosaba ntu baye batamete sengeta gwate nyumba banyare kumubira nera abalende abarore nabo mamulende tumanyibuna abantu tumanyibuna binadamu tumanyibuna chingitiro sana ego onya Antonio metega ingitiro sana kene gwete na kumetsana gatwara mabera katega paka tomoe ogokonya atuare nyumba yaye abasani bae Antonio nabo igo ya mate yaye isiko nigo yago kera ega kolekya Dr. Charles aso weso kena gokonya gochencho bogimo boyo mwabo igento boyo gomoske Charles ababoliri abarayibande weso kena gokonya bali batali kwenyara ase binyoro bora toko kasa njo mheshimiwa kasa amefanya kazi mzuri mimi nashukuru sana mheshimiwa bokire nyumba ya tenenire odoye kwegendera koye chapakere asoyi matole ego kine nyumba ya yasa mutuka ujo utigara nise nyumba na wewe ugo suki Antoni taibo yamano sese ni gwe pakesi nyasai ingo reporter ya Ndizi TV Eritarane Brian Sagini Isena
Biyamuno omurikito brands aginisena hasorobochurwa senchira yoboikirano bono gotegana brands aginisena tomurikire ase county ya Nyamira abamenye kurwa se bunge ya Burabo ane bali ensemo egotoka Nyaramba ase ensemo ya Nyabikomu ni gobagendrete kwe murunganiria obokorrio bobekorwa ase abaraibe county ya Nyamira okoboro kwa match na bwogotorose wechipara ngati yeme chanda ebwatrente abamenyi bechin semo chia Nyabikomu orobochuru asenchira yoboikirano abagambi ntochoretera kini ntorarogasi yabo bagokora igo tori no gukumia Nyabikomu onde tana koroka korigumanirebo abachumba bonsi ntuntwana karamurai kenyoreke ntubwati murai asobwe ngati yabamenyi kurwe bunge ya Burabu ensemo ya Nyabikomu Nyarambe county ya Nyamira wakwe murunganiria asokombigwa n'abarai babo asebaganira kibara asensemeyo korigererigwa nabo igo enyagatari ya Nyabikomu koinyorwa nyagatari idere Nyabikomu erigererigwe ase county ya Nyamira atubwete nyasato umurai umuya na intura atuinyore kenyoro gitu kya Nyabikomu kiengenta kiegentubi mpaka Nyaramba moino moete nsabu kipara cheito kire bitu ne bitongo ekarabane mbura ya gutwirire Nyaramba tugwetana bigibigi gogocha na magoro botukobokia eibago birago ite igo yaberero muchando asogotete kawechibara anene ensemo yo ocheke birgo na bayo ikensemo ya Nyamira ebare koru Nyaramba ekogende kebirigo ya nakobocho katwaririre boira yo tokogenda kebirigo tokogenda itarachanere maatari tokomochikoguroche bono tukumeti nakio mwesimi tukamochora no yarange twana komorora otoigwete tonyoro mwesimigwa omuya atirimbo kega igenkereye korwege ntubi agende bakaria mikaye achikogenda kendera bare yute goete kapi ekibigibigi kigo eti karato tagete kogenda Nyamira koiro murwaire Nyamira ntori konyora gari umuntu akogenda muna Nyaramba kwaje kogenda kebirigo kaumanya ko kogenda Nyamira na ende turange na Nyamira nsa ogotaronsigwa kwebara ekurwa Nyaramba ikamukomoni ngati yechira kire butarikiranigwa n'abarai babo ebare kuru Nyaramba ekogenda bakamukomoni ruguru togatebi unko bekwere ramu eremwe bekweramu bantabu mbali kororekana ngakibono turamenye n'abantu batari gotokorera makorari tugweneza gokorerwa abantu abonzi tutete tochore abantu abaya bagotokorera maendeleo no mpaka gezona talibona beba okuburwa kwa mache ni gobo kogenderete koine kiwa sensemeyo ni goba mochire serikali asogota koro murobeli obuko babekira mache oyo bachagetia senga kentambe bono manje na tubwata obokong amanje tokonyora na yembura igo ntubwati manje amanje tigatoroserigwe amanje abege Nyabikomu amenyire miaka emenge abandu bakure banyatigira abatorondo matiose ntonyanyugo se togokuna intu tonyatigo yotoroserigwa amanje ayo tonyora amanje tonyu ko reporteria Ndizi TV kurwensemo ya Nyabikomu ebunge ya Burabwe county ya Nyamira iritirane nkoro kwa Vincent Onyancha korwa sensemo ya Nyamira goikase county ya Kisiase wodi ya Riana Maiga ya matemo mana KCP gosoka nigobono eskuru ya St Elias Nyamiobo ya bagachi skuru chia serikali chia kolibi ya samate moyo kolengano bote nilebo skuru yuni gobatebire bunani gobagendrete kobe kemero biri seine elikone kibune skuru yengo chera okarabi ya asama tukalebosyo unomurikito Petronira Mokera agotomanya Magega ya machibu ya matemwa a KCP ko bwato kwa chiwiki ibere cherire nigo twakoretaro ya itogoika ase skulu ya St Elias Nyamiobo Primary School egotoke wadi ya Riana ebunge ya Bonchari imeye county ya Kisii abwase tuomerana no mwaro wa Shadra Kandama oyotangana korwe skulu eyo na magisi chimisa to 53 nebere ase skulu eyo okwana na Ndizi TV nigo Shadra kababoli aboroki wabande okoromokia nabo igokorenda esa ubagotaranero anene chinga kiechi chierusa Jina langu naitwa Shadra Kandamu mchenalingo mwana Mutanzania se amatemwa KCP 2021 Nyamiobo Primary kalata mpaka ngeta no kasoma bokong na ko boa umusani wa palimu na boigo ko musabanya sai advice to the other pupils and students bali bago chakora matemwa KCP this year
I'll advise them despite the challenges over there. Neabanga, you are from a humble background. Just remember that hard work pays, and it's never good and rewarded. There are many distractors. One of them no chora basani. Choosing friends wisely, it helps a lot. Omworokia omunene bw'esukuru eyo boigoniga abatogia aborokia bande ase okobeka omokia na kwenekia aborokia b'esukuru eyo ngokora bare buya yekorenganiwa n'emyaka y'amagega. Agete ebiru tu abangete nyasaye otokonyire igakanyora marks 257 up to 245. Ebikakati tu abegete yonse unayo kumotivate abana kumotivate abalimu yonse igaikerana. So kogenda guchimutwe unatoka ende class ya 2022 we still asking abaibuli baito banyamiobo ne community ya nyamiobo mutubwati sinande ntumaite nga ntubwe emini yaito ya 257 tuike 260 unatu abangite kulitangani. Omuteneneri bw'esukuru eyo naboiga abaibuli nigo bale n'omugogo kegima abwasitato mu abashadraki ababoliri abaibuli bonsi kuligereria aborokiwa babo nakubamenta kisemi anene mono chinga kieche ebintu byonchoreirie anene mono ase ekegoria geke. As from the management point of view ntwaisaransete n'abalimu bonsi erinde tokanyanyara gupanga emekakati ngakitogo improve esukuru eyeito erinde nonye facility totwale n'abana erinde banyara gweta ande ndongote yabiboli omwana orio etete tali ngaro muyamono nyasago konye no kubwaterana kuri turabwaterana nabali bagwete tali bagubobe bado nabo biboli bakokonye mwana omumonyo muchando solenge agende skuru bar. Petronira Mukeira, Ndizi TV. Biamuno mulikito Petronira Mukeira soroboti rwa senchira yobo ekirano roboti oruni go rwaliganiwa na brand sagnisena nakoleto gocha simolenere Petronira Mukeira gotigana noroboti rubono yokoligie kirgo kyobo governor imeye county ya Nyamira James Kemoni goterase kya Mageodi Emma niganyarega koboli amenyikuru asensemeyo kone kinankubwatera nabale nagochoro murai bwe bikorwa nabogora chikuba ikiraniria amagendro nigochinga kyechenyarre koboli abantu bonsi kurase county yo asoko igura maiso na kochora baraibali bale namagendro yato chori kiongozi beto ikawa Nyamirange umanyekane tanama ya mira umwanjete nyasaye nero kurugorai lakini ndu ndo bwateka ekari ngerero nachira ati ndiko visa abantu bamito tutagita mabandiko Nyamira na ende nyege neta abantu bange mbogwate kemoni nyomba ekemoni na kieke ke amagoro amabere ke kombe kamogyoka monyoro burai yaka Nyami ndoli ujo nawe yakege kuba abande bachodi rukuru Nairobi batagete uja kugambira abanyamira nje naonde ga umwana ino ndegete tokole gasi nino umuntu rasire chikanisa chito rasire chisukuru chito rasire oralenta manchi nyomba chito na chinga kichio momeya Samuel Nyangesoni gobona nyarga kobolia abamenyi kurase county ya Kisii na bwe county ya Nyamira kone kibuna ngo chora barabara ibo igoba libaguchikuba ikerenerie achira asensemo yoko bakolera amagendro nigo chinga kichio nyarga kobolia bali bakoligie birugo byoburaye kibaraso ase oburaye yobo banyale koligerera nago konya abantu bonsi tyo wase koligereria abairi baoboka konde bakonya bonsi bali no kugania bo ikeranirwa amagendro nigono inabo atebire na siasa chirongoro hagusin yowanda chigokorwa asenchera yomurembe gwetira soko bwaterana no inabo niga rokobori gochia saba na siasa bonsi kone kibuna okorabale siasa chia bwa senchera yomurembe konya abantu bamino na ndeta kuimoka guchokonya bai to baso konya umuntu urase kiduru tani to mwana somete obwata masakara kwa mutiga watu wale kwa mwana mumromi no doso mwana mswati no karaja mbele kwa yole bisuri tamani omwana olyo mutaka eyi mere munya saya la gara baraja baiga abaye bisaba bisuri kamere abamogo chora bo emenu batiere tisana ngo chora nene jero mwana siasa abo kwa da biasa lakini digere no muntu mogo chora no muntu ranya ko kwera mabera chintakana ababuraka nabo muntu rangwa nireme muyanya saye kyagera atarise ikonga togocha nabo muntu gwetene digaba muntu ko limitisini naba musi wonde kwese kujana nyapito kwana akero na yabo chaga motegere
mugabana waye dako barama aba raibari bako banga bana baitaba murako tukurira ndase tukutana yo murara rerikwe kae kero motori baba kolege toki akwane akero ruta koja ukwana mamenaye motira kolege toki akwane lakini aye zabanya sana akoro tinga kumuro murayo yo banda kolege toki na gotigara asamangana arengete siasa kefanya kundi ngati yo mabali bakoliye birogo byo MCA county ya Nyamira nyakundi ni gate bire buno chinga kechi ni gobono abarayi bale barasobisi babanatoka wa maskani yakaro kali bagendrete nemeremo yabo yo kurobo korre bochya saba menyibe county yo ya Nyamira nigo chinga kechi nyare kubolya siasa chomulembe ko nyara gokolekana ase county yo ya Nyamira na ajile ko basoregaza Mongi bakorenegas. Inje mwara na hanse kyo mkiane juwe ko manyene yo ko ajira abatakaji nyomba. Ende to korara sikoraba twatira wando akinyo waye mureke mutira. Igorende mongi gas bakorenegas. Ninde ko bakorenegas mogambio le tu mosuke erike tutaiki kyae tariki kyana mwezi wa 8 agenda kamora fona mama skani tora mana tora tukula dito buya tosikane onetara mo yorende ejama yani mo yune ile kukupa na kwa nasiasa kidogo ya moto ugambi ya sawa na boigo oyo kuligie kerogo kyobrebwense weterase kyama kia usawa summit party omanyikanta muna Walter Mongare ni gate birebuna nigo babegete merobere saine ko ne kingo chiara ko bomore yo gatano wense ya Kenya asobo chori bonene bolebosi yo Mongare ka ukwana ni gamentre embo yaye no kurwa maskani go chia saba Kenya ko bwatera na sobo ikirania magendro ko netari go chikorama mo Kenya ndebwense ni gamo chiri bali bagendrete ko bachiri aba Kenya ana sogo tumeka amangana tabwati maskani go chia sabara ibande no nabo Mongare ni gateruna embo yaye nabo iganga yaye nene no kubwatani aba Kenya bonsi anena soko bakorera nago baikereneria amagendero is that we from Umoja Summit we want to sanitize the politics of this country. We cannot be wanting to be servants of people tukija na kiburi ama tukija na arrogance ama tukija na matusi. Sera sio matusi. Sio vizuri tushinde tunatukanana sisi na mimi kama kiongozi wenu na mimi kama yule ambaye mmenituma kwenda kushindana na fikra zetu na sio watu na sera zetu na sio watu. Our needs and our desires are not people and personalities. What I want to assure you that amutaniona kwa jukwaa nikimtukana yoyote. Amutaniona kwa jukwaa nikiongea juu ya mtu yeyote. Tutaongea juu sisi wenyewe. Kwa sababu we are redefining the politics of this country. Na ekiombe kia bagavana Council of Governors ni gobono kia bode serikali yanene kone kibuna ngobwata kabari chibesa gose serikali chichi county kolengana bagavana abu ni gobate biribuna hokonyoro hwe chibesa gokwerere amagendra mange gotikara magega nabo gobokorrebwe county kwelindoria wekera boni gagati chi county ntiranyoro chibesa kurwasa serikali yanene ochio omutenyo kabere goikabono egento abagavana bate biribuna na kikegerete amagendra mange atare kirani asichi county nigo chinga kichibaboreri ansemete nete chibesa kurwasa serikali nene kone kibunanko bwatoka wari chibesa icho boche serikali icho chichi county. National government should take this issue very seriously, as I think what I saw, the county governments have no capacity to intervene in terms of, because of the money that the MECA money that they receive, the allocation cannot deal with that particular situation. It was 370 billion, and I did indicate that so far the counties have received 221 billion. Then I further indicated that we have not received 148 billion, and we have only 2 months left to the end of the financial year. So even if you are doing your mathematics, you tell me if that money is given at the moment, the delayed money, in terms of what it is going to do. So
I hope that satisfies your question. Counties zile nyingi hazijapata hela ya mwezi wa pili na mwezi wa tatu. Kwa hivyo tunaendelea kuwa na shida ya kutekeleza mambo kadhaa katika kaunti zetu, na hili ni jambo tumesema liangaliwe kabisa na Treasury ndio tuwe hatupati hizi shida. Hata hiyo shida ya kuwa kuna ukame na kaunti zile zinahusika hazina pesa, hata tukisema kwamba serikali ya kitaifa hili ni jambo kubwa liingilie sana vilivyo. Let us be alive to the fact that our generations are dependent on our sobriety today. As we head towards political and party nominations, we wish all political aspirants vying for various seats all the na umuwaziri w'uburindome Dr. Fred Matiang'i niga ikabusiwe bunge na gukwanira engana yakorekana ase county ya Uasin Gishu maiga y'umurewe kama geodea mukubwaterana nobo mu bwazimio la umoja konyara gosaganwa ase nsemeyo nigono nabo Matiang'i ate abuna bakagora 15 na babere abo babe kubiyara sogo kagoro goikirani obosagani obo nigo bagendrete gotangwa ekerokerio butukiwe ime bagendrete gokorwa no nabo kolengana na Matiang'i nigate abuna obosagani obuni go bwaro beretiwe asogote abuna abasabu sabantabu abakagirwa bu 15 na bari banyara bakube kubyara igo batogete ne chibesa manoti ya 50 aseme guko yabo ebyakone kibuna nigo bakane tugoikira na senseme yukoleto bo sagani no nabo kolengana Matiang'i ukwana bosibwe bunge igatebe igo butukwime bo igo bogendrete kubaligia bakagirwa bande nabo igo koligia oyo bakane taseganga yogo chikoleto bo sagani ase county ya Uasin Gishu. What happened in Uasin Gishu last week is unfortunate, regrettable, and quite frankly, from a security point of view, annoying and unnecessary, because there was no need to do that. The police are hot on the heels of the perpetrators of those acts. Investigations started immediately. It happened. It is emerging from the evidence that we have collected, the evidence that was collected on that night, that was actually a premeditated act. It was planned because the suspects who were arrested with hoards of thousands of shillings broken down in 50 shilling notes, and they have taken statements. Clearly there must have been some choreography behind that, because it's not coincidental that these suspects had so much money broken in 50 shilling notes, and some of them, who are distributing this money around that particular time. The police have acted swiftly and decisively. We have 17 suspects whom we have taken to court. Investigations are going on, and we are still exploiting forensically some of the evidence we have, including phone numbers of the suspects and several other things that the DCI is doing that I would not like to discuss and openly. Na boigo togotigara asa mangana yobo sagani akalekane teritukulie Juma ase county ya Uasin Gishu nigo bona wabunge bali bakokoboko Azimio Kenya Kwanza nigo banyara bawika sensemo sase kiombe kyo obutukinobo saridisi yae eliko likoroboti ekiya kolekane teritukelio nigo chinga kichi banyare bagote buna maiga yoko likoroboti oruo nigo banyare togosagani asenseme yoigentono nabo bagendete kugikeria asa boigo bagandia serikali kuimukige tambokero kia bwango gati ya bunga bujinati Mohamed gati ya bande nigo bateru na heganga yabo nigo baikanita soko babwatani yabo Kenya kolende bakanyara go saganwa in that form. So we want to condemn. We have shared with the police what we know. We gave them a statement of almost 10 pages. What happened that day, when we arrived there, what happened, how we were almost being killed there. We have shared with them, and we hope they will take necessary action, because this is a very serious matter. This is an isolated matter that is different from any other matter that happened before. Across the country, that this isolated incident should not make our supporters behave differently. Continue behaving civil, continue conducting yourselves with decorum. We have a country to protect. We don't want this country to burn. Tuliona kifo na tuliona sura ya kifo, na sura ya kifo ni kifo
iko na sura mbaya sana. Hakuna mtu yote anaweza tamani kuona hiyo sura ya kifo. So really, we really just want to call for civility, respect. You know, let us carry ourselves with decorum. Let us ensure that we conclude this period of the campaign period without all these shenanigans. Na boigo ni gobono yabero mweso gochia sabalemi maiga asama tukamaiga abalemi ni goba bole tuguna ondeta yolo chugwanchero kogoro obwoyo gwetania chuguni 10 maiga yomokonyo marebwense William Ruto ko ikeria ngani eyo igobono muwaziri bobolemi Peter Munya atebirebuna abalemi bono na obakogora amoya bo weka chuguni emerongevere chioka aseganga yo gwekerania obolemi asorgongoro ito rwa Kenya no nabo iri tukuri oseneli tukiri muryoka maiga ya Munyabo igokororokana komochomo konyumure wense asogo kwane ngani yugo chia sabali kia mangana libaga hali gwekerana ase serikali na kubwatirana na gotebe nkibwenta gokorwa aso kunyara gokonya ekemeli na boigo ensemeli yobolimi bono ni gabalimi baguchikogora obuyo ase chuguni ose chugunia emerongevere kolende mbaguchigwetani chuguni icho aso kogenderea obolimi bwabo. We have increased the bags to address the issue of those who have bigger acreage. We have said now you can access up to 20 bags. We had said 10 bags last week when we were announcing. When I have come here and listened to people, we have reviewed it upwards to 20 bags. And we have saying, even those who have higher acreage, as long as they come and register and they are verified, we can also review that so that they can access more. But for now, farmers will be accessing up to 20 bags. So those who are in those other programs of subsidy, you might as well take advantage of this other one. Monchumuligiria hinyoronse nigogereza ko yanyara gwetera Ndizi TV hobwansu bumugusi go ikirabu nonko yakiro musumali mangana ya senchero yobo ikirano Chinsa Isato chiabono botuko balitwa bwaterana ko bakarambye mono nabo igomurigiria mbye mono etari nekerengo haso gwachara ko yatengera ko Ndizi TV obwansu bumugusi Isato chiabotuko olene kina chibicha nilio gicha wikira sencherere nkirano gakoro ko Petro niramukira nabo igolitwa bwaterana nere ko somono wimanyerero igakoro